Hatotanop yavilal la juneb yovinik matobatalem Cristoa. Te ajwalil mosia yayak te yashlok bel tas saraem la teshnichnap tas cholel teskop Dios tas tohol tescontrotac te lamanitas te Ammón yayitzakel sok yayaks bata abatinel yuun te ajwalil Lamoni. Hahich kuemik tapasel te tsibubil tas hun Mormon yan shulhun Jesucristo. Las pastikish ayuno, sok las copintik kahualtik, yun yayabotik tebuk te espíritu yun kahualtik. Huluk meta wotanik te skop kahualtik te stohol te tatik. Te bayal mach ayash unik te koptike. Hau me yaskolta yotik lo el taskab te lamanitas. Te kahualtik yalobotik te melamal kotantik te yora il melotan, sok te woklahel, sok te meyakaktik te ilel pasel te vinstohil. Testigo yashkoyotik yun te kolel yashul tastohol bayalik tahtun. Kahual. Akbotik te buk te achul espíritu, te yakuk hoinotik, sok ayuk tahtoholtik, yun hich yashtunotik yun te abok akab. Ta hich el bail tastohol kermano tak lamanitas, te mehich yakan, te smeleli lakop. Ajwalil Lamoni, las taktik tul nefita, tabantis til te lumkinaltik. Igwental tahtohol te machat sakbile, hon yah nop te me yah miltik mok yah kotsistik ta chukele. Bin yun te ochatel talum kinaltike. Yah kan yah shkushinon che oshebuk a li te yolil te lum ini. Sok ay hat toan te kalal yash lahone. Ay nefita lek kot an yuun. Kolta yaik.
Yak anti yakuk avik avinamin tuluk descansin nichane. Wokolawal, ma oxtuke labi. Abat yashkoyon abuun. Yak kagatei tabanti ay atletikun te yaskanan tayik te chihetikun. Te ajwalil minutik. Hiç te bitil spaso beite yantik hermano tantike. Melel puki kishbel te chietik yune. Konik lehtiktal te chihetike. Sok yah tzoptiktel. Yah kananta ibeitik te chihetik yun te ajwalile. Sok hich mas milotik a. Maka te chihetike. Hoon yash boon sak basok te viniketik ine. Bintiato. Ajwalil kun. Talk oponat hodik. Das venta des lekil atel sok yip yuel te Ammón te nefita. Bin las paz. Tabanti haetik yun sebus. Ay viniketik te kan. Stihik bail te chietik avune. Hichun te Ammón. Las paoltas basok te chietike. Las bobes caps pisil te machatik an mahotoke. Yung ashimtoshan hich a te bitil tulvinik yaele. Mawa hauk te mugul espíritu, te yaktel bayal vokolil tasba te lumkinal, tas venta te milvane hetike. Te meja te mukul espíritu. Maktul vinik. Mahnatik. Haito nautik stoholte. Spisil tes contra te ajwalil. Mas huyu unik shmilot. Haito ha te mugul espíritu te yalo hix koplal te metatike. Ay milo bayal ta tools bankiltak te viniketik into. Las kui lex pisil te beluk las pase. Hauk meto yashi te memalekuk te las mil te atletis kune. Bante ay te vinik te ay mug yoel. Yakalta yakbel sveel te caballo etike. Tas melilil mayuk mach a hich a te atletik kuna. Te bit il vinikto te kash bayal yashchun mantal.
Mas ay tayodan spasel spisil te mantaletitik kuune. Hay tos melilil te hate mugul espíritu. Sogyak ante yakuk shtal gilone. Meto mahkan pasich. Binti yak anda tohol. Habal yun te ayawayos tohol te las koltai te atletik awun, sok te chihetik awune. Binti suenta il te lom eta wotane, yun into, hoon winikon, sok atelon awun. Hanish hich, chikan binti yakan, te meleke, hoon yahpas. Mach ata. Hatbal te mugul espíritu te ya nas pisil te bitik ay. Mahaokon. Bintil ya nas tohol te snophival yun te kodane. Mas shivat te kop yastag ya valvon spisil te bintik ya na. Te miya cholbon kai spisil te bintik ay. Yakagwat te bin ya akane. Sok te mihit ya akane. Yakaks kananta ya te viniketik kuune. Hagmeto ya na te hanash bayal avib avuel yun ta spisilik. Hayun yakagwe ta akab. Chikanto hayeb ya akan. Yabala chamona waite kop, te meya kalbat binut il yashu, kuun spasel into. Yak. Yak chun spisil te akope. Yabal achun te ayhun diose. Mahna bin sventai. Yabala achun te ay tulmukul espiritue. Yak. Fabi, a Dios. Yabala achun te bitil te mukul espiritu. Te ha Dios. Te las pas pisil te bintik ay te chulchan, sok da lumkinal. Yak yak chun te has pasos spisil te bitik ay. Tasbal lum kinal. Hamahna te tachulchan. Te chulchan, ha te banti kushinem te Dios. Sok spisil te chul abatetik yun. Aybal tasba te lum kinal. Hich. Sok ay sitas tohol spisil te yals nichan te viniketige. Sok sna obey spisil te snopibal yunik. Sok tes angel yotanik. Yak chun spisil te bitik la vale. Abal stikuno hatal te diose. Hoon tul winikon. Sok te chul espiritu yune hala yikon. Das nohtesel spisil into. Das tohol te lumine. Yun hich. Yashk oita yotanik a te bitil stohil te bintik smelelil tapasel. Sok soinehon te mukul espiritue. Te haya. Yabon pihil. Sokuel. Tasuenta teschunhel kotan. Sok spisil teskanhel kotan. Tas tohol Dios. Yak anti yakuk anopteson. Tas shachchibalto Dios las paz te chulchan. Sok balu milal. Sok Dios las paz te vinik. Hich bitil sit yelau. Hich yile las paz te bitil Jose. Winik sok ans las paz. Sok Dios la yil te leke. Sok tapatil te kalal adan sok eba. Las loik te site te mas tak loel. La yichik nutse lok el tabanti lumkinal eden. Sok te Mesías yashtal kalal yastat te yorail. Yun yashtal skoltai te yalshnichnab te chayemik. Haya yaks bas tukel ta mahtanil yun te stokel molil. Sok Jesucristo yashkot zvil. Teshnichan Dios. Yak chun spisil te bitik la valishe.
kahwal. Nabon yolil ba? At chikan hichipal te yutzil abotan te ay abuun tas tohol tes lumal nefi. Abon tal tah toholuk sok tah lumal. Lamoni! Ajwalil ansku kashemish cheb kal zok cheb akobal bahtish te ajwalil kuntike Me. Yameskanish mukel. Ajwalil anskuun. Ammón hatul alwane yun tulchul Dios. Sok ayuel taspasel bayal mukul atletik sventas bil. Abish. x-atej tahtohol. Ammón! Te ajwalil ansia que yik velat. Binyakan yahpas. Layak monikish tohol te haat. Tul alwana hat yuun tul chul Dios. Te mehiche yaskan te yakuk shbat awilbon. Te mamalale. Yun ay machatik yayalik te mabalahem. Sok ay machatik yayalik te lahemish. Sok te ayishik. Sok te yaskanis muker. Te hoone. Mayuk yi yakai. Mabalahem, wayal tas tohol Dios. Sok pahel, yashcha hachan. Ayun, masha muki. Yabala chuninto. Mayuk pinjan yahna shan a te akope. Sok te skop yaye te atletige. Ayun. Hicha yich pasel te biti la wale. Bayala utzil yun teschunhel abotan. Mayuk macha hich ashmuka teschunhel yotan tas pisilik telum nefita. Chul tespiluk tespil de Dios. Sok ayuk me abutzilalo. Melel hish te bitil kushulate. Hich la kin te koltavane kuune. Sok yash ayil tas tol tul ans. Sok yash tal skoltais pisil ans viniketik te mach atik yash chunik. Oh, Cajuan. Yakalbat wokol tas wenta te bin la paz tas tohol te lum ine.
vilik te yuel diose. Te ajwalile tike, kushul te ajwalile. Laik me. Yaskana vilik, laik soka vilik te yuel diose. La hemikish, tul nefita, ay tulan vokolil kotas tohol te ajwalil soktas na, melel la yak enuk tul nefita lita ba ay lunkinali. Te ajwalil la yishtalel wokolil tasna. Mele las mil te atletik yune. Ay winikine, las milontes panquile. Hatemuk espiritu. Hastul albanés de Dios tikunahtel. Hashi te sane. Te tikumiltal yun te nefitas. Yun ya yutsinotik. Oh, chul Jesús. Dejad la coltayon lo que él tatulan wokol. Chul Dios. Akash ushula wot antas tohol telum ine. Has vinik Dios y vinikto. Sok bayal bin la yagbonish kil. La yabon kil te bitil la chikna te balumilal. Sok te bitil chay te vinik. La yagbon kil te bitil yashtal te koltavanih kuntik. La kilish te koltavanih kuun. Sok helonish te kotane. Hanishicha aukte kune. No testitas ob Dios telum ine. Hach taatel yuun kahbaltik tas tohol te lamanitas. Hich te kahbaltike hach smaltes espíritu tas toholik. Sok yakiltik te hamal skap tas tohol spisil telum yuun te machatik yaskan yasuhtes yotanike sok tas chunel tesbile.